អស់កាលជាយូរអង្វែងមកហើយដែលកុំនិយាយដល់ទៅការយល់ធម៌ឲ្យស៊ីជម្រៅពាក់ព័ន្ធនឹងជីវិតប្រចាំថ្ងៃរបស់យើងសំបីតែយល់និយមន័យថាអ្វីជាធម៌ហើយធម៌មានសារៈសំខាន់អ្វីសម្រាប់ជីវិតហ្នឹងក៏យើងមិនសូវដឹងដែរដូច្នេះវាមិនចម្លែកអីទេដែលយើងចេះតែមើលរំលងធម៌ដូចជាទំនៀមនិយាយថាចាស់បានរកធម៌នឹងនិយាយតាមគ្នាទេគាត់មិនប្រកាសថាទៅរកធម៌មែនទេទេបើសិនជាបានទៅរកពេលណាក៏ដោយក្មេងក៏ដោយចាស់ក៏ដោយវាមិនជាខុសតោះអីទេឲ្យតែនៅមានជីវិតថាឲ្យពិតថាទៅវត្តហ្នឹងទៅរកធម៌មែនប៉ិនណាក្រៃលោទៅហ្នឹងអត់បានរកធម៌មែនណាទៅរកតែបល័យតែយើងយល់ច្រឡំទៅទៀតថាពាក្យបល័យហ្នឹងឯងជាធម៌រហូតដល់ទៅយើងមានការប្រកាន់ថាធัวថ្មីធัวចាស់ធัวចាស់ធัวបូរាហ្នឹងទាល់តែជាធัวបាលីហើយតែប្រែសេចក្តីមកយើងថាធัวថ្មីតាមពិតបាលីដែលយកមកសូត្រយកមកស្វាធ្យាយយកមកសិក្សានេះវាជាភាសាទេវាមិនជាធัวទេអញ្ចឹងភាសារបស់អ្នកដែនមគ្គធកាលនោះគឺប្រើភាសានោះបើយើងគិតថាឲ្យតែពាក្យបាលីសិតតែជាធរចុះពាក្យនាងបដិញ្ញាចិញ្ចាជេបចោពុទ្ធនោះជេជាបាលីដែរនោះពាក្យបាលីដែរឧទាហរណ៍រេអរេអាចង្រៃមីចង្រៃប្រែចឹងអាពាក្យហ្នឹងសិតពាក្យបាលីហើយបើយើងឲ្យទៅលើបល័យសតិថាធរសតិជារបស់គួរគោរពនោះមិនត្រូវទេពីព្រោះបល័យនេះគឺជាភាសាគេនិយាយទេគេនិយាយបចោគ្នាក៏បានគេនិយាយស្នេហាគ្នាក៏បានគេចោលនិយាយគ្នាទៅលួចគេក៏បានដូចជាចោលគេជំនុំគ្នាថាយើងត្រូវទៅប្លន់ឯណាត្រូវសម្លាប់មនុស្សមិនអីមិនគេទៅស្ទូចត្រីមិនគេទៅចែកចង់គេទៅលេងលបែងគេទៅចូលលេងស្រីលេងស្រាផឹកស្រាផឹកអីក៏និយាយសិតតែបាលីទាំងអស់ហ្នឹងជាភាសាអញ្ចឹងយើងចែកឲ្យដាច់អាហ្នឹងខ្ញុំបញ្ញាក់បន្តិចថាចែកឲ្យដាច់ថាធម៌មិនមែនបាលីមិនមែនធម៌ទេបាលីគ្រាន់តែជាភាសាតែគេសម្រាប់និយាយឧទាហរណ៍ថាភាសាបាលីនិយាយថាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទៅខ្លាយខ្មែរផងនៅពុទ្ធៈបាលីដើមដល់ខ្មែរយើងប្រែថាអ្នកត្រាស់ដឹងអញ្ចឹងទៅមានអីប្រែមិនបានឲ្យទៅយល់ថានឹងជាស្អីអញ្ចឹងបើភាសាស្រាច់គេនិយាយចំណាំឧទាហរណ៍ថានេះខ្មែរយើងហៅថាពេញតែឃើញទេហៅថាពេញតែអង់គ្លេសហៅថា tea cup អញ្ចឹងទៅវាមិនទៅធ្លាក់នរោអីថា tea cup ហើយពេញតែនោះវាអត់មានអីទេអញ្ចឹងបើយើងហៅពេញតែក៏យើងយកអានឹងមកប្រើបានបើគេចេះអង់គ្លេសឲ្យទៅយក tea cup មកគេទៅយកអានឹងដែរបើយើងអត់ចេះអង់គ្លេសគឺប្រាប់ថាឲ្យទៅយកពេញតែមកទៅយកបានរបស់ដូចគ្នាអញ្ចឹងភាសាអីក៏ដោយឲ្យតែនិយាយទៅយល់ដល់អានុងប្រើបានដូចគ្នាអញ្ចឹងធัวគឺជាសភាវៈដែលមានពិតនៅក្នុងលោកនេះចង់ប្រើភាសាអីប្រើទៅក៏ប៉ុន្តែដោយសារព្រះអង្គត្រាស់មកកាលនោះគឺប្រើបាលីនឹងជាដែនភាសាដែនមគ្គធៈនឹងវាអាចយល់ដល់ជំរៅនៃធម្មជាតិនឹងបានឧទាហរណ៍ដូចនេធីវគេរៀនធัวយល់ហើយគេបយល់ធัวទៅគ្នាគេឆាប់យល់ជាងយើងដែលអត់សូវយល់ភាសាអង់គ្លេសនិយាយទៅគេចាក់អត់សូវបានព្រោះយើងវាចូលអត់ដល់បេះដូងភាសាអញ្ចឹងច
chỗ về ở đó bể đồn phía xa cái này dây xả mánh clay cái pra idiom kla cái pra clear cái pra say đây này dây tất bị chạm dù nè nghe đời dưỡng này từng riêng ăn lễ từng dây thua phép cái à không bể đồn bảo dưỡng dừng vô là thả nâng vì mình sẽ phép về bạc mẹ bần đời dưỡng try to speak English tất với chỗ là đó dưỡng cả ai này sẽ chẳng bàn nè đại trẻ bà lây hay nâng trẻ bò rộng mặt trẻ nâng vừa còn là về miền cao dụ đăng nông sự phê vệ thô nâng chứ đứ chiêng nè để ọt trẻ bà lây bà nâng ai nâng chẳng chỉ kết chạp bà đám chùm rìa mà đoàn tiết tha bà lây còn tới chỉ phía xa mình mên ôi tà lưu bà lây sợ tay chỉ thua để trâu cổ rốt mên bà lây sợ tay chỉ bà rì giá thì thua để trâu cổ rốt mên nè chẳng hay bàn chìa ôi tự dưng lưu thả nẹ khlăng bà kè nà xô chẳng ư dưỡng chìa ta chưa tâu ta nâng việc bà kè bên chè bên chò thập xây cái đôi xô tâu bên nâu ta khăn ông bằng cọp này ta đà nâng ai phía xa chìa ca bằng ôn át tình này vậy mà dáng ôi dùl nâng ai bùa bởi vì mai dân lưu tới đêm sư nơi lưu bậc căn bồ ràn sầm mai vậy nè và nơi nơi miền khác là một đo sầm mai nắng ở nơi bậc căn thả bờ sột prai tới về ba bên chợ mình đầu bờ lầy tờ tê dân tới ở nông bản hà tờ thô bồ ràn nơi nông bờ vót thầm một bát ấy à đặc thà thầm một bát ấy cái lại chân cha chê và bột nó bật lấy đây ra chê sao bật lấy chê phía xa bỏ cái nâng bôn này sau đó nâng miền bôn giấy được chứ nè thua cứ chỉ thầm mẹ cứ chỉ thầm mà chết chúng binh chỉ vật dân sầm mạnh thầm mà đà vì con đã chỉ phèn tì chẳng ôl màu cục giang được không chỉ vật dân đã thấu đắt sai mà ruộng mày tập năng ấy anh bên ấy dùm lại thế nó phải để vô thua mình tên anh bên này ở cha thì không lộn thì anh bên này ở cha thì xong bây giờ thua để khơi nó có không phải ở cha này cứ khơi thầm mặt đà ta khơi hai ca ca ở cha mẹ khơi thua đòi bà nhà thì anh đang khơi đòi lộ phe khơi đòi đánh chật chua chụp bal vì tôi chỉ ở chan chứ mấy này tụ bây chỉ bay tại ba mau chạy tại vì cao lắng có bao nhiêu không trai lẽ ta đài trai ta al chọp chụp bẹ nó chả là vật thật chuẩn để bàn chuyện bàn ấy giờ chọp chụp mồi nó à ngọc ấy chẳng ta bàn là bên tên tới khơi thở cứ khơi thầm đã xây cái thầm đã được không tỷ lệ của sol ạ của sol chiên rồi hốt đỏ lô cốt tạ năng thực tiết cổ việc không biết đây ở cha này ta thò mà đa dương đam chúa thai dương mình khơi thô bịa năng bên này thai dương ở toàn khơi thạc cục giang về thò mà đa bạn chơi thì chơi chỉ bò có lọ từ chỉ lao từ o từ sbay từ châu từ khăn từ cào từ để sai về ở toàn khơi thò mà đa đúng không bởi thò mà đa bên có lọ vô bịa thầm ở đà này thầm ở đá mới nói thay với ớt ớt miên ấy để ớt chà thì cứ việc thầm ở đà anh chẳng nếu bây để thầm ở đá chốt xoay rồi bạn nè đây vô thô khơi thô đòi bà nhà bật bà có chốt xoay rồi xong bây bịa thả xoay rồi thô nó có lấy rồi đây ôi ta khơi ta thầm ở đà chúng bạn nhá để tuôn năng sập hiệp thầm mà đá cứ mua than chỉ cả đăng nửa thọ hay bữa tha tự phở bồn cọ đòi hay cái luôn cha này anh đang tam trợ đồng phở bên mày này họ tụ bạn để bạn thua cọ đòi mua bún cha này anh đang gồm mấy anh khơi thua tam sập hiệp bạn nhá bất bật còn đây bạn nhá để khơi thua tam sập để bất cứ khơi thầm mà đá nơi không sập hiệp tiền lại chẳng bàn bè là
bây giờ nhà con là nhẹ lục khơi thô từ bốn lục khơi thả mấy nhá khơi thô nó bây giờ khơi thô nó mấy lục khơi thả giang canh chạy sử mộ tự dạ thỏa mén sạp bọn trăng nê đô tự thỏa mạnh tệ thỏa mạch chuyện là ca chỉ thỏa mạch đá thỏa mạch chuyện nó rồi lột tự vinh chỉ thỏa mạch đá chân thỏa mạch chuyện đó thả na có đòi à na à nô na nô nâng mê nê thật tưởng ọ giang canh chạy sử mộ tự dạ thỏa mén sạp bọn trăng là sạp viện nâng tưởng ọ sắp quan tăng để đồ tự thầm mà để vừa lột tôi với nhà tầng o nừng mẹ cái đói Paul cái đói chiên cái đói sầm ma bát cái đói thả krup vàng lộ lên tự o tự châu anh bàn thua bàn xây tự tiệt nó bị ọt miền bàn ấy thế cứ bà nhá bàn thầm khơi bàn nâng ấy bàn thầm khơi thở anh ấy việc cả thầm mà đá vừa lột tôi với thầm mà đá nhưng chụp ao cho mùi về ưu tiên hoàn hạt đôi dương khởi và phục tực về việc bỏ một phút bài dương ở tự sở đai dương hạt đôi xa ấy dương đăng thật về thông mà đà thông mà đà thật ô anh ấy phục phục tức tập việc bỏ một phút bài dương ở miền tự sở đai thật tôi chạp biết tục ý bài dương sở đai nè à dương tôi chạp miền này thì dương score ở đăng thật về thông mà đà bảo viên chẳng cả này dương đăng thật về chỉ thông mà đà chẳng ở miền tự tông về tục ấy thì việc rùi rùi tử bài tử thôi nhé thông mà đà thật ô trong vị thầy chỉ vượt thông mà đà ขนมกาปฏิบัติโถขนมกาพิจารณาโถขนมกาตันติงจำโถเจจำจราดอลดาดอลนี้ก็นอตธรรมดาตัดได้ลธรรมดาบอสัญญาจังเตวโยโถฉันปัญญาเบิกาจังเตวสัตธรรมดาตังอาปัญญากัดก็ธรรมดาอาพลิกตัววิ่งยังธรรมดาเตี้ยพันเหมือนมันในแต่ยังประมาทเตยังสกอลไฮด์บอเวียดำไปอย่าจำเถิดเธอไม่ไฮด์ในกาจำเถิดเธอไม่ไฮด์ในกาโยเถิดเมียนใสได้จะไฮด์บอเวียนั่งจังนเปิลได้เคยทอถาทอมาได้เลยอาจารย์อันวินัยอาจารย์ที่จะเลยจังจังปะอันนึงมามาวงปะอันมาปิทานปะอันมามาวงมาตรีบตราจังก็ได้อาจารย์ปะอันรู้นึกน้องไอ้นกน้องไตรเลทัวในนั้นก็ตลอดติดสลับด้วยคะแนนkhơi và ấn cái trạng khẩu về nhiên hết vẫn lột tập bát đây và ấn tập vĩnh bát đây ưu tiên và ấn màu tập ấn tập vĩnh bát đây và ấn màu chiến ở sẽ đạp và ấn tập vĩnh bát đây thầm mà đà ấy cái đòi thầm mà đà thầm đà thầm đà nên người đại chân khơi phiệp thầm mà đà tớ ở đây giờ bộ cố lột chụp uột khi nè tớ vì ấn miền ấy uột vì ấn miền ấy uột đấy à miền ấy nó chặt sầm qua là đầy lộ miền đằng miền ấy hả thế ấn miền ấy thế anh chưa bẩn đất anh chỉ nẹ che anh nâng chỉ nẹ o oh, cha anh nâng miền này hả miền này thì anh nâng khoản bờ và nâng ấy để lụa từ chân toàn ngọt không bạt đó là anh khoản bờ nâng cái nhé lột từ bên bạn nó bé để khơi sự hiểu biết tiếng lai nó không lộn đi tiếng lộ sẽ thay Bill Gates Trump đó có pool nè cái đó anh miền ấy là vì thầm mà đàn nó từ thầm mà đàn này anh miền ấy thầm mà đàn thì để lụa ngợp luộc ngợp luộc ngợp chỗ của con chú ạch đôi kia tích nó ngọt bạn này ăn bên đấy ở nhà